Bien-aimés de Dieu, bonjour. Ce matin, kouma nou trouv nou ansam devan lafas du Seigneur, se vreman rezwisan. Parski kan nou pe regard nou Papa, nou pe kapav trouv nou limaz. Se seki laparol de Dieu deklare. E David, li ti konpran sela e li ti sezi sela. E dan le psaume 139, mo lir dan le verset 14, li dir : « Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et mon âme le reconnaît bien. » Ce matin, nou rekonet ki se le Seigneur, ki vreman selwi ki finn inisie tou kitsoz dan nou lavi kom nouvel kreatir. Alor, avek set panse, les nou loue, ador Bondie de tou nou leker, de tou nou lafors, de tou nou panse, me anmemtan osi, ki lazwa du Seigneur li monte dan nou leker e ki osi nou kapav rezwir nou kan nou pe loue e ador li. Told the saints and angels, bow before your throne, and all the angels cast their crowns before the Lamb of God and sing, "You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory." Lord, you are worthy, worthy, worthy. All the saints and angels bow before your throne. And all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, "You are worthy of it all. Jesus, you are worthy of it all. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. Yeah, you are worthy of it all. You are worthy of it all, Jesus. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah. You are, you are, you are. Oh, day and night, night and day, let incense arise. rise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day. You are worthy of it all. 'Cause you are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. You're worthy, Lord, you're worthy. Car tu es Dieu au-dessus de la terre. Tu es élevé au-dessus de tous les cieux. Yes, I love you, I love you, I love you. Jesus, I love you, I love you, I love you. Jesus, I love you, I love you, I love you. More than anything, more than anything. Jesus, I love you, I love you, I love you. Jesus, I love you, I love you, I love you. Jesus, I love you, I love you, I love you. More than anything, more than anything, more than anything, more than anything, more than anything. Yes, more than anything, I love you. More than anything, more than anything, more than anything. Gloire à Dieu. Ce matin, nou kontigne koz lor nou lidantite, seki Lesegner inn pey enn pri pou fer nou vini, setadir bann nouvel kreatir. E kan nou lir dan 2 Korintien 5, 17, li dir nou koumsa ki tous ceux qui sont en Christ Jésus sont des nouvelles créatures. Les choses anciennes sont passées et toutes choses sont devenues nouvelles. Les nou remarke ke kan li dir les choses anciennes sont passées, setadir finn fini pase. Se pa ki li pe pase. Non, finn fini avek sa, finn fini avek lepase, e nou kone tou kiksoz finn vinn nouvel. Noumem, nou bann nouvel kreatir dan Lesegner. Mo anvi abord enn size e pou dir enn kestion ki lennmi ti lans a Adan, ou plito Ev an premie e Adan ansam, dan Zenez le chapitre 3. Nou kone ki lennmi li finn vinn ver Ev e li finn dir sesi dan Zenez le chapitre 3 au verset 1er. Li dir nou koumsa, le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait faits. Il dit à la femme : Dieu a-t-il réellement dit ? E nou kone ki lennmi, an pozan set kestion, sete non selman enn kestion, me atraver sa kestion la, seki li finn amenn limanite pou rant dan enn akizasion ki li finn pase kont Lesegner, notre Dieu créateur. Lennmi, li ankor parey. Laparol de Die dir nou koumsa ki se selwi ki manti e limem le père des mensonges. Dan Zan le chapitre 8, le verset 44, nou kapav al lir sela, Zezi dir koumsa ki, ebien, il est le père des mensonges. Dans le livre de l'Apocalypse, le chapitre 12, le verset 10, li est appelé encore accusateur des frères. Et ce matin, bien-aimés de Dieu, dan nou lavi de tous les jours, ebien, laparol de Die dir nou koumsa ki, selon Ephésiens, le chapitre 6, verset 11, li dir nou koumsa ki fode pa nou ignor so bann riz. E dan 2 Korintiens osi, li dir koumsa, fode pa ki nou ignor zisteman, so bann skim, so bann fason de fer. E sak zour de nou lavi, nou kone ki nou fer fas a bann sitiasion, nou fer fas a lavi e osi dan tou seki li konporte. Lavi konport de tout sort de soz. Me les mo dir deza ki tout sort de soz, li pou touzour konkour au bien de ceux qui aiment Dieu. Et nous sommes ceux qui aiment Dieu. E pena a sortir de la. Kan lennmi li finn lans set akizasion e li finn sem set toxisite dan lavi de limin, li dir nou koumsa ki so bi primer ete ke li pou fer lom dout de son Dieu, li pou fer lom dout de seki Lesegner inn etabli, e seki nou pa pou neseserman regard dan enn fason aprofondi lor la, me kan lom, kan lafam, li finn reponn, e li finn reponn, e seki etonan, seki li pa finn rers lafas de Die. Me se matin, seki mwa mo anvi zisteman apezanti, se lor sa kestion, est-ce que Dieu a réellement dit ? Pep de Die, nou pe semine e nou pe met lanfaz lor nou lidantite, lor seki nou ete, lor nou apartenans, lor nou akseptasion, ebien, vizavi de Die. Li tre inportan ki nou afermi nou dan nou lidantite e ki nou pa bouz andeor de nou lidantite e ki nou pa permet personn vinn definir nou, si se ne ki Die ki'nn defini nou par, ebien, nou apartenans a li e sirtou par lefe ki nou trouv nou an Zezi. E les nou repet li se matin, nou kapav dir, nou pe fer lavi kominoter dabor avek le Père, le Fils, le Saint-Esprit, kouma Zezi inn dir dan Zan le sapit 15, Zan le sapit 17, ki, ebien, li, li pou an nou, nou, nou an li, e nou, nou pou dan, ebien, se trio. E mintnan, li nepli trio, seki li vinn kat, seki ena nou, ena le Père, le Fils, le Saint-Esprit. E mo pa anvi sorti ladan, mo anvi ki tout un chacun, nou toultan konpran sa e sezi sela e bouz avek sa dan nou panse e dan nou leker. Nou kone ki nou pa tousel, nou kone ki an nou ena labitasion de Die, ena labitasion de Lespri Sin, ena labitasion de Zezi. E kouma nou toultan dir, ki le Saint-Esprit inn vini non pa pou et lokater, me li inn vini pou rezid an nou. Konsernan set kestion, ebien, kan nou trouv sa kestion la, est-ce que Dieu a réellement dit ? Mo atann ki, atraver lapredikasion de laparol e lansegnman ki nou pe amene, ki pena okenn kestion, est-ce que réellement Dieu a dit ces choses ki nou pe prese ? Bien sûr, Dieu l'a dit. C'est pourquoi nous, nous exprimons, eh bien, la pensée et le cœur du Seigneur. D'ailleurs, maintenant, en tant qu'enfant de Dieu, la parole de Dieu, li kler, li dir koumsa que nous avons la pensée du Seigneur et qui est confirmée par, eh bien, la Bible, la parole de Dieu. Sa kestion ki lennmi inn poze, li ti rize, kouma nou finn lir, e mem dan le Nouveau Testament osi, Paul dir koumsa ki, ebien, nou pa ignor les ruses du malin. E dan le liv de Korintien osi, li dir sela. Zot kone, si nou, nou pou ariv dout le Seigneur, si nou pa pou kapav gard nou konfians intak dan Bondie, dan seki li ete, ebien, nou pa pou kapav ena konfians dan seki li'nn dir. E nou kone ki se li ki finn fer nou. Si nou pa kapav ena konfians an li, ebien, kouma nou pou kapav fer konfians o plan e o purpose, obzektif ki ena pou nou dan set vi? Zot kone ki, spesialman kan nou pe parl de purpose, nou pe parl de obzektif, nou kone lobzektif primer, se ke Zenez 1:26, li dir, se ki, ebien, nou'nn et fer à l'image et à la ressemblance de notre Dieu. Nou kone ki Bondie, so natir pe vinn e finn vinn nou natir antan ke nouvel kreatir. Se sa natir la ki li finn mete an nou. Me kan lennmi li poz set kestion, e ki petet li ankor pe poze, e li pe vinn e sisot sela dan to zorey, napa krwar ki se enn kestion ki vreman lezer, me se enn kestion avek enn obzektif prinsipal. Zot kone, parfwa nou dir koumsa, "Ah, frer, lennmi pe amenn stres dan mo lavi, lennmi pe amenn anksiete, e li pe amenn depresion." Petet li vre, petet osi noumem, nou les noumem rant dan se soz. Me mo anvi dir sesi, se ki lennmi, li pena zis, kouma dir, anksiete, depresion, ou kot la li amenn tristes, se pa sa. Lennmi, li apre nou pou tie nou. Ki ou pe dir, frer? Mo pa pe koz lor et tie fizikman. Mo pe koz ki li pe vini pou tie sirtou nou relasionel avek nou Papa. Li kone ki lasours, nou lasours, se nou Bondie. E ki sa lasours la, li vreman alimant nou dan nou relasion e dan nou lintimite avek Bondie. E sur sela, mo pa pou ase met lanfaz. Mo pou repet li e mo pou kontigne dir li. Se ki nou kapav aprovizionn nou, nou kapav, ebien, al a la sours, e se Dieu notre source, dan tou kitsoz, dan tou sirkonstans, realize ki se li nou lasours. Cette question, eski Dieu a réellement dit? E nou kone ki dan sa kestion la, se ki lennmi, li pe esey zisteman kokin, briz nou relasion avek Lesegner, me nou kone ki li vinki deza. E nou kone ki Bondie, so dezir, se ki nou demer dan set intimite. Lennmi, nou kone ki mem dan seki li ti ete dan lesiel, kouma avek lorgey, ebien, li finn et desi de tou e li finn, ebien, vinn lor later. Me nou, mintnan, nou kone ki nou ena pou Papa, le Dieu créateur, e ki sa relasion ki finn restore atraver de Zezi, li la pou demere eternelman. E tou le zour de nou lavi, nou bizin respir set relasion. Nou bizin kapav vreman dir ki nou konekte, nou lie o Segner. Nou ena so natir an nou. Kan lennmi, li repoz sa kestion la, e li dir, "Est-ce que Dieu a réellement dit?" Zot kone, purpose, lobzektif ki Lesegner inn donn nou antan ki nouvel kreatir, se ki li dir ki mintnan li finn donn nou laviktwar ki Kris inn vreman ranporte a lakrwa, e ki nou, fode pa nou bliye ki nou demar, pa avek pou al lager, pa pou al, ebien, desid rezilta, me nou demar deza avek rezilta, seki nou plis ki vinker. E tou sa parski Zezi inn al lakrwa e li finn pey enn pri, le pri de sa vi, pou li kapav rekonsilie nou avek Lesegner. Kan nou lir dan Zenez, kouma nou finn fer o debi, e kan lennmi li poz set kestion, est-ce que Dieu a réellement dit ? Parfwa, nou gagn bann explikasion, e kot la, sa bann explikasion la, seki bann dimoun ou lennmi, li met dan leker de bann dimoun e dan lapanse de bann dimoun, pou dir ki Bondie, seki li finn fer, li finn pini lom e lafam, e la, li finn sas zot di zardin. Me les mwa dir zot ki Bondie, non, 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 non. Li pa mem servi lemo, ebien, malediksion vizavi de lom. Li dir, il dit à l'homme, il dit à la femme, me li finn modi lennmi. E lafason ki Bondie, li, li reponn a sa kestion, est-ce que Dieu a réellement dit ? Seki li finn fer, Bondie, dan so mizerikord, dan so lamour pou so kreatir, limanite, li dir nou koumsa, ki seki li finn fer, an le retiran di zardin d'Eden, seki li finn amenn enn proteksion vizavi de zot. Kel proteksion li finn amene? Seki li finn amenn enn proteksion a seki zot pa detrir zotmem. E kouma set destriksion li ti pou pran plas? Seki kan, si zot ti res dan le zardin e zot ti ena akse a set arb de vi, ebien, zot ti pou viv pou tou letan, me viv pou tou letan dan zot pese e separe eternelman de Die, ou nou dir a perpetwite, e sa ore ete enn lamor relasionel pou tou letan. Me laparol de Die dir nou koumsa, ki dan Zenez le sapit 3, ki kan Bondie li pronons lamalediksion kont lennmi, li dir koumsa, mo pou met linimitie ant twa e la prozenitir de la fam. Twa, to pou bles so talon e li, li pou kraz to latet. E se matin, kouma Bondie inn fer sela? Dan Zan le sapit 1er, o verse 5, mo ti a voudre, 1 a 5, mo ti a voudre lir li. Se extraordiner seki Lesegner li finn fer. Kouma li finn reponn a sa kestion la osi. Li dir, au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Elle était au commencement avec Dieu. Toutes choses ont été faites par elle, et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. En elle était la vie, et la vie était la lumière des hommes. La lumière luit dans les ténèbres, et les ténèbres ne l'ont point reçue. Seki Bondie, seki li finn fer, li pa finn retenir kwakeseswa. Li finn donn plennman Lesegner Zezi, li finn anvway li lor later akoz de nou. E kan nou lir dan le verse 14, li dir nou koumsa, et la parole a été faite chair, et elle a habité parmi nous, pleine de grâce et de vérité. Et nous avons contemplé sa gloire, une gloire comme la gloire du Fils unique venu du Père. Kouma Lesegner li finn reazir, kouma Lesegner li finn reponn a set kestion ki pe akize, kan lennmi pe dir koumsa, est-ce que Dieu a reelman dir. Seki, kouma nou lir, li finn anvway laparol ki e Zezi, ebien, ki finn et fer ser, kouma nou fek lir, e pou demer omilie de nou e pou demontre lanatir de notre Dieu, ki osi, mo rapele, finn vinn nou natir mintnan. Tou seki Zezi inn fer lor later, li finn revel leker de notre Papa, e nou kone osi ki li finn, atraver tou so bann aksion, li finn demontre Leper. E kouma li dir limem, li pa fer nanye, si se ne le soz ki li trouv Leper fer e seki Leper dir li fer. E realize ki mintnan, nou osi, nou kom Zezi lor later, tel il est, tel nous sommes. 1 Jean 4, 17. E nou kone osi, li finn vini pou revel leker du Père, e osi vizavi de nou. E nou kone osi ki li finn rapel a limin zot dignite, zot worth, e li finn rapel a limanite zot lotorite, e li finn rapel a limanite so purpose, so objektif. Le moman ki lennmi li poz sa kestion la, eski Die finn reelman dir? Lerla ki arive, seki li pe rod atir nou vizavi de so bann mansonz. Setadir, li pe dir, eski reelman Bondie inn dir? Letan nou, nou koumans doute, seki nou fer, seki, an dot mo, lerla nou rod repoz nou lor so bann mansonz. Pep de Die, nou tou, nou kone ki san purpose dan lavi, ebien, a kwa ser-t-il nou viv? Me nou kone ki Bondie inn donn nou enn purpose. Boukou dimoun ki pe rod trouv ou ki panse ki atraver seki zot fer, atraver sikse dan se mond, atraver bann koz pou lakel zot viv. Mo pa pe dir rien de mal ladan, me selman si nou panse ki, an akimilan osi de rises e de finans, ki se la kot nou pou trouv nou vre lidantite, les mwa dir zot, non. Li vre ki Bondie dir nou koumsa, dan tou seki nou fer, nou pou et par latet e non par lake. Me neanmwin, se soz, fode zame nou trouv nou lidantite ladan, nou lidantite an Zezi. E li pou demer an Zezi. E kan nou etabli ladan, seki zame nou pou permet ki, ebien, performans ki amenn nou pou krwar ki avek performans ki Bondie aksepte nou. Mintnan, les nou regard dan Lik le sapit 4, e ena de kestion ki, kan mo pe medit lor la, ki lennmi, li vini parey kouma dan le zardin d'Eden, e li dir a Zezi, si, les nou lir dan Lik le sapit 4. E mwa, mo dir ki fode pa nou permet ki li poz sa bann kestion la, parski nou, nou etabli dan le Seigneur. Alor, li dir dan le sapit 4, verse 1er, Jésus, rempli du Saint-Esprit, revint du Jourdain et il fut conduit par l'Esprit dans le désert, où il fut tenté par le diable pendant 40 jours. Il ne mangea rien durant ces jours-là, et après qu'ils furent écoulés, il eut faim. Le diable lui dit. Le diab pa dir li koumsa, eski Die finn reelman dir? Me li vini e kouma nou kone, li rize, li poz lakestion, me touzour enn kestion akizater, e li dir, Zezi, Si tu es fils de Dieu, ordonne à cette pierre qu'elle devienne du pain, pardon. Si tu es fils de Dieu. Deza, li rod met an dout, ebien, seki Lesegner li ete. E vizavi de nou osi, li fer parey. Me seki mo pe anvi ki nou note, seki li dir a Zezi, si tu es fils de Dieu, ebien, perform. Tourn sa bann ros la an dipin. E nou, problem ki nou ena, seki parfwa, mem antan ke nouvel kreatir, nou bien koumanse par Lespri, kouma Paul dir dan le liv de Galat. Me nou pa kapav koumans par Lespri e terminn par laser. Enn kiksoz ki fode zame nou oubliye, seki le sali, lagras, zistifikasion dan Lesegner, tou sa, se bann kado. Nou pa'nn fer nanye. E se pa mintnan ki nou pou bizin perform pou nou kapav et konsidere kom fils et fille de Dieu. Pena nanye a fer a sela. Remarke ki kan li dir sa a Zezi, Zezi reponn, li dir ki l'homme ne vivra pas de pain seulement. L'homme ne vivra pas de pain seulement. Li pa'nn reazir mem vizavi de lennmi. Sinpleman, li finn exprim seki laparol de Die deklare. Deziem kestion, kot la ankor, li rod, nou kone ki a premie vi, li pe met an dout, ebien, seki Lesegner ete, setadir bienneme, hein, pa selman fis, il est le fils bien-aimé. E dan le verse, mo lir isi, e li dir, le diable le conduisit encore à Jérusalem, le plaça sur le haut du temple et lui dit, si tu es fils de Dieu, jette-toi d'ici en bas, car il est écrit. Me Lesegner ti'nn sezi bien ki se pa, il y a pas de question si tu es le fils de Dieu. E li pa ti bizin perform pou prouv ki li le fils de Dieu. E se matin, zame pa permet ki mem antan ke nouvel kreatir, kouma nou pe semine avek Lesegner, fode pa ki nou atribie nou akseptasion a seki nou pe vinn pli obeisan. Lerla, kouma dir, nou pe pli et aksepte. Non, nou et aksepte, point à la ligne. Et ça a été fait, ça a été établi, et ce sera, et Dieu, so dezir, seki li pou leternite. Alor, fode pa ki nou lobeisans, an fezan de bonn zev, wi, nou finn et sove pou pratik de bonn zev. Se pa an pratikan de bonn zev ki, ebien, ant gime, kan nou pe perform, ki lerla nou et aksepte plis, lerla ki nou vreman anfan de Die. Nou anfan de Die, nou vreman anfan de Die, e se point à la ligne. Et à Dieu soit la gloire. Eski Bondie inn reelman dir? E kan Bondie pronons sa malediksion la sir lennmi, li dir koumsa, ki to pou bles so talon, setadir de la progéniture de la femme, de l'humain, me l'humain, à travers de Jésus, avec le Saint-Esprit en nous, nou pou kraz so latet. Nou pou kraz so latet. Ti kone ki kan Lesegner pe dir sela, kan nou reflesir inpe, se ke bann eprev, bann tes, bann problem ki nou fer fas, bann kiksoz ki kontrer, e ki rod fer nou lape sape. Me les mwa dir zot ki sa kestion la mem, fode zame nou koz li koumsa, parski nou pa ena lape ki vinn apartir de sirkonstans. Le prince de la paix qui est Jésus habite nos cœurs. E ki zame nou lape pou kapav sape, parski zame notre Dieu pou abandonn nou. Me li vre ki avek bann eprev, avek bann opozision ki parfwa nou fer fas, atraver bann sitiasion ki vreman, e mem par bann, kan nou pas par bann dezer, kan nou pas par la vallée de l'ombre de la mort, me Bondie, li promet sa roulet e son baton nou rasir. Me dan sa bann sitiasion la, il semblerait ki kelkepar lennmi pe bles nou talon. Me les mwa dir zot ki les nou toultan realize e nou toultan rapel nou ki dan sa bann sirkonstans la, lakestion li pa ki lennmi li pe, eski li pou bles nou talon. Non, non, nou bizin kapav plito retrouv li dan sa perspektiv la. Lasitiasion li la, wi, li kapav pe bles mo talon, me mo kone mo pou kraz so latet. Eski Die inn reelman dir? Wi, Die inn reelman dir ki to pou kraz so latet. E dan tou se sitiasion, kraz so latet. Resevwar, aksepte e kone ki to parey kouma Zezi e ki avek lagras e Lespri Sin an nou, Lespri ki'nn resisit Zezi d'entre les morts, ebien, lavi nous appartient. Lamor est à Satan, me lavi nous appartient. Mo anvi termine se matin e dir ki kan bann kestion ki leve mem dan nou latet, bann kestion kom, eski Bondie li vreman kontan mwa? Gramatin to'nn leve, to pa pe tro santi, me santi pena nanye a fer. Seki twa, to bizin etabli dan laparol de Die. Eski Bondie, ebien, reelman, li kontan mwa? Eski Bondie, li vreman bon? Atraver ki mo pe pase, atraver bann sit, atraver mo bann fay, eski Die, li pou kontigne et bon? Eski Bondie inn reelman dir? Eski Bondie inn reelman dir ki, ebien, dans ses meurtrissures, j'ai été guéri? Parski to pe santi douler. Eski Bondie inn reelman dir ki li pou et fidel atraver van e mare, atraver bo tan, ebien, move tan, atraver, ebien, lamer kalm ou lamer timiltiez? Non, les mwa dir twa ki dan ninport ki sirkonstans, dir kouma li kapav paret, mem douloure kouma lasitiasion kapav paret, me les mwa dir twa, seki to papa inn dir, seki notre Dieu inn dir, ebien, se sa larealite. Die, wi, inn reelman dir, to enn nouvel kreatir, to pou kraz latet de lennmi. Pou termine, mo dir ki les nou regard Zezi. E les nou, kan osi nou pe remersie nou Seigneur, le Seigneur de notre salut, kot la nou konpran ki Die pa'nn retenir nanye, me li finn donn li plennman. E dayer, dan le liv de Romin, li dir nou koumsa ki si Bondie pa finn epargne Zezi, à combien plus forte raison ne nous accordera-t-il pas toutes choses en lui? Realize ki, wi, Die, li finn amenn nou pou nou kapav ena laplenitid de Zezi. Wi, konpran ki Bondie, kan li finn dir, me kan nou, nou finn aksepte Lesegner, seki nou finn vinn dan enn relasion restore avek nou Papa, e ki nou ranpli de so Lespri, e ki mo pa pou kontigne dir tousala li finn fer, afin ki nou kapav kraz latet de lennmi. Mintnan, set refleksion ki'nn vini, seki toulezour, kouma nou pe viv, kouma nou pe avanse, kouma nou kone ki nou ena enn obzektif dan lavi, nou ena purpose dan lavi. Me tou sa, gloire à Dieu, se bien. Me fode zame ki nou sorti andeor de la parole de Dieu vizavi de se fe ki nou lidantite li trouv an Zezi. E napa rod pou al fer lesoz ki nou fer, travay ki nou fer, antrepriz ki nou ena, se ladan ki nou trouv, ebien, nou lidantite. Non, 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 non. Non, non, non. Mo konpran enn kiksoz, seki, quelle merveilleuse créature je suis. E set merveilleuse créature, li pa kapav existe andeor de Zezi. E set merveilleuse créature ki Lesegner inn fer de nou, nou atase o tron, nous sommes les sarments, il est le cep, e nou pou continuellement être attachés, kar ali, kar li dir, sans moi, vous ne pouvez rien faire. San li osi, nou pa kapav kraz latet de lennmi. E se matin, est-ce que Dieu a réellement dit ? Wi, an tou seki nou finn koze, Dieu inn reelman dir vizavi de twa, vizavi de mwa, vizavi de tout un chacun. E mo kapav dir ankor enn mo, vizavi de tou seki li'nn promet twa, li fidel. Vizavi de tou seki li'nn dir li pou fer dan to lavi, li fidel. Dan tou seki li finn dir vizavi de set kominote, li fidel. Est-ce que Dieu a réellement dit ? Oui, Dieu a réellement dit. E les nou pran sa parol la, e les nou viv toulezour, sachant ki Dieu finn fer de nou latet e non lake. E Dieu, kouma li dir dan le liv de Romains, bientôt le prince de paix écrasera Satan sous nos pieds. Li repet li. Ebien, tou sirkonstans, tou sitiasion ki lennmi rod leve, kone ki nou, nou ena lotorite e le pouvwar pou ekraz li. Dieu béni chacun de nous. Amen. Kouma nou pe fer tou le semenn, nou priye e nou ekout lavwa di Segner. E se dan nou relasion avek Lesegner, sela li bizin vinn kelke soz dakoutime. Seki nou anfan de Die, li pa zis ki kan nou trouv nou, ebien, ansam dan lakominote, ou nou vinn ant se kat mir, ki lerla ki Bondie koze. Kone ki nou anfan de Die, ki nou Papa li koz avek nou, e ki nou kapav ekout li, e ki nou kapav tann li ninport kot sa nou ete. Set semenn osi, mo finn trouv mwa vizavi, ebien, d'une personne ki pa konn Lesegner. Mo ti dan enn biro, e kan la, avan mo al dan sa biro la, parski mo ti ena enn randevou, mo'nn priye pou lapersonn ki mo pe al rankontre. E kan mo pe rankontre li, ofer, li pa finn kapav servi mwa, me se enn lot. E la mo dir, Segner, be, petet sa parol la pa pou li sa. Me kouma mo pe sorti, li aparet. Zis pou dir ki Die limem konfirm seki li finn donn nou, e li vini, li koz avek mwa. E mo dir li sa parol la. E zot kone kwa ki li dir? Li dir koumsa, "The word was a word that is fitting to my actual circumstance." ki sa parol ki mo'nn donn li la, li vreman pou li dan sitiasion ki li pe viv. Pou dir ki kan nou donn temwagnaz, seki temwagnaz la vedir, Segner fer li ankor. E mo pe sak dimans lans zot set apel, e ena sek ki finn experimant gerizon, delivrans, e mo demann zot sinpleman, kan zot pe regard se video, ki zot kapav met enn ti komanter ki tel dat, tel dimans, ebien, ti ena tel parol, e ki sela, li finn tous mwa, e sela, li finn aport liberasion an mwa. Mo pou vreman apresie, se pa pou mwa, me se pou tou sek ki ekout nou. Ena enn personn ki bien spesifik, ki dan so likour kote drwat, ok, li ena douler, e dan le nom de Jésus, mo koz mintnan mem ki tou douler ale, e ki so likour, so lanik, li restore. Mo trouv osi enn personn avek problem de po, ok, ki li kapav ete, dan le nom de Jésus, mo koz restorasion selon laparol revele. E ena enn ser, enn madam ki ena enn problem, ebien, avek so menstruation, e avek so reg. E Die, li etann so lame, li tous twa la mintnan. Ena enn personn ki avek so antrezanm, li ena douler dan so antrezanm. E dan le nom de Jésus, mo koz gerizon total e konple dan tou se sitiasion. E mintnan, mo pou priye e mo fer enn lapriyer zeneral pou tou enn sakenn. Kone ki Bondie, li fidel, e kan li'nn dir, "Je suis l'Éternel qui te guérit", ebien, li pe dir seki li'nn dir. Papa, dan le nom de Jésus, se matin, nou kapav vinn ver twa avek konfians, avek asirans, avek sinserite de ker, avek fwa, avek ardies, parski nou kone ki, Segner, le sang de Jésus finn frey se semin ver twa, e ki mintnan nou trouv nou devan to tronn, e ki nou kapav demann twa, dan le nom de Jésus, se seki mo fer se matin, pou to lintervansion dan lavi de sakenn ki pe regard nou, ou ki pou regard nou, e ki to intervenir, to manifeste twa, to gerir, to delivre, to libere, to briz les chaînes, notre Dieu, e ki selwi ou sel ki pa an relasion avek twa e ki pe regard se video, wi, mo pe koz avek twa se matin, seki lamour de Dieu, li et vreman akorde a twa se matin, e twa resevwar li, e dir, "Segner, mo retourn ver twa, e mo kone kouma mo demann twa pardon pou mo pese, ebien, to pardonn mwa mintnan mem, e ki mo vinn anfan de Dieu selon ta parol." Pep de Dieu, le Segner, li dezir, e se so parol. Eski le Segner inn vreman dir? Wi, li'nn vreman dir. Dan lepit de Jean, li dir nou koumsa, "Je souhaite que tu prospères à tous égards et que tu sois en bonne santé, comme prospère l'état de ton âme." E se matin, mo dir ki le Segner, se so swe, se so dezir, e Segner, ki to swe e to dezir li akonpli dan nou lavi. Amen. Nou kone ki donner, semer, se fera que ici-bas dans cette vie. Le moman ki nou kit later, se parmi les choses ki nou pa pou kapav fer. E kan Bondie dir koumsa, "Amas twa bann trezor dan lesiel", ebien, li pa dir amas twa bann trezor kan to pou vinn dan lesiel, me li dir twa amas bann trezor kan to la lor later. E enn fason de le fer, se an donan e se an seman isi-ba. Kan nou pe donn nou ladim, nou pe donn nou lofrand, lofrand spesial, ebien, kone ki nou pe amas bann trezor dan lesiel. Alor, leski nou fer li de tou ker e avek zwa? E mo kone ler pe arive, pep de Die. Kot la, seki Lesegner inn dir, ki y aura transfer de riches, e nou pe viv dan enn letan kot sela li manifeste. Die beni zot e zot kapav kredit le de kont ki afise lor lekran. Bonn semenn e ki vreman lazwa di Segner swa dan vo ker. Réjouissez-vous toujours, je le répète, réjouissez-vous. Amen.